Pengelola koperasi kaaptiang nabdabin kawéntenan sertifikasi antuk nincapang pengelola koperasi sané wagéd miwah profesional. Kantos mangkin wantah 50% pengelola koperasi ring Dénpasar sané sampun masertifikasi. Kepala Dinas Koperasi dan UMKM Kota Denpasar Made Erwin Surya Darmasena maosang, kawéntenan lembaga keuangan ring era industri 4.0 mangda dahat kabuatang. Manut punika, koperasi patut nabdabin saha muatang becik sajeroning ngarepin jaman sakadi mangkin. Panglimbak koperasi ngwetuang profesionalisme miwah SDM pengelolaipun. Kapidabdabin antuk utsaha panincapan kompetensi pengelola koperasi, Dinas Koperasi Kota Denpasar sampun ngamargiang uji kompetensi majeng sertifikasi pengelola koperasi malarapan antuk wantuan saking pemerintah wiadin mandiri. Kantos mangkin wantah 50% saking samian pengelola koperasi ring Kota Denpasar sane sampun tersertifikasi, luire posisi manajer, pengawas miwah posisi teknis tiosan. Kawentenan dana pemerintah sane cendet ngaptiang pengelola koperasi sida antuk nglaksanayang sertifikasi saking dana pendidikan sane kasiagayang sajeroning soang-soang koperasi. Yening sampun madue kompetensi, manutin saking pemerintah, pengelolaan koperasi sida masaing adaptif ring era teknologi informasi komunikasi miwah prasida nglimbakang makudang produk saha ayahan manutin pabuat ring pasar. Kami sudah mendeklar bahwa seseorang untuk menjadi manajer atau ketua koperasi wajib harus sertifikasi. Nah, apabila tidak mendapat sertifikasi, kami tunda untuk menjadi ketua koperasi. Nah, ini salah satu langkah yang kami lakukan agar semua koperasi mau melakukan, apa, ikut mengikuti pendidikan itu. Memang kadang-kadang koperasi banyak yang kurang tertarik. Padahal di gerakan koperasi sudah punya dana anggaran pendidikan. Oleh karena itu kami imbau pergunakan dana pendidikan itu untuk meningkatkan kualitas SDM. Kalau koperasinya SDM-nya bagus, pasti dikelola dengan cara-cara yang bagus. Nah, kalau pengurusnya tidak memahami tentang koperasi, bagaimana dia akan mengelola koperasi secara baik dan benar? Tiosan pamargin uji kompetensi Dinas Koperasi dan UMKM Kota Denpasar taler ngamargiang pelatihan, diklat, seminar miwah workshop antuk nincapang pangruhan majeng pengelola koperasi mangda madue kawagedan masaing ri sajeroning lembaga jasa keuangan. Riasa miwah Ratna, Bali.